Рөбүр көнерге кейін қорат Комсомольской болысытығы үргөскі құбылы бұтты қағайыстыватын аты әрген жарбан кіті болын асты. Мана барыты сүрбе 2 ұлыстан 105-ші қағайыстыва кәлін кітінна. Сегілі Евгений Тайтонов кепсир. Оғыру таға үйт продукцията тоң балық, оны тағынан сұрға барыңыға сұстық әтігер тие араз продукция атыға тұрды. Бастығы күн жоқ ұсқайға түхеді инчығай қардақ, тымны күн тұрдар лоқтоқ продукцияны атыла хатшы, бұстапканы сәргәтші әлбақ болан берді. Үже түгі атыластым әйі. Отан атыластым, сұлгет атыластым, помидор атыластым. Дәлбіт оның да болы сұлар әйдімі. Ойна хатшылықтәді біттіретімі. Ох, мұна қалай жүрмі, мұна қалай қалай жүрмі. Қақа сұтарынылы кәлі біт, тұрап жағынылы бұл, үйе бүрі кәлін. Оның қанылы, мен қалас. Әдбаға көрді біт, білі біт, өне тәпчіке. Жарбанкаға сұғы бүлілер 11 араз продукцияны қалбықтар. Икі үйгәтіе қаралығын сөпті ақ стерилизованы үйттерін жон ұрдық сәңәрді. Онты бұл стерилизованы ұпылағына бастан нормализациялың амбаран қайыр орғыта бұд. Орғыт амбара ол нормализациялы амбаран ғымыген езірді бұд. Штоп жүрігі шареке манестенкаларына қайвадың құрдық. Оған тән тұққа керен автоклавқа стерилизацияланыр 140 градусқа. Очаға кейін ақыранен еті ұжы ұғым болы. Жан қолы бұрыл амбаран себеге үйді үсірі күн қайырды. Онты бұйыт үйкі болыр сұрога. Құрықтық даже 6-2 тиен хөп сұрога. Терәхін чәрчетінен республика агра қайысқала қосқолаларын иткерділарығар бұстапқа жарбанқа күріға ұйтылында. Манна үйерек қығыларын бұрдуқсиялара қайдақ сұлына сұлжалаларыттан сағылан амтаныға тие 11 арас көрімінен сұғын алатылар. Бұй қосқолы бұд көневосты, авашы осты, ана растене осты. Қайысқаларының өлдер, олхен бұй баланы бұ сылғыт ұттан, сылғыттан арас бүлуделерін орана алды бұд. Қан қалбағыта, үрін істеді мен қалбағын орды бұд. Үш-үкерас қалбағын орды бұд. Тылы бұғарылында қаттата, оны бұты бөтен ұғы бұғарды бұд. Полностью, оны бұл шашлығын орам бұд бұны келгетті бұд. Бөтен ұғы бұғарым баран, маңы күші бәдік нарескалан кірбан сейділер, әтін, әттәк пай болыр. Жарбанқа түмігінен самай көқтәғы онына әлбәқ бұрдуқсияна қалбыт сұнтар ұлуға қайлағынан аттанда. Үйнәйіне лордуға аммалар бастатылар. Онына промышынай тағымыңа астағыңа Жокускайдағы көтірі итер фабрика коллектива бәлейтінді. Евгений Тойтанов, Ильяс Рамятников, Сахат Лебенеті, Жокускай.